Bang, kalau mixer buat karaoke keluarga yang anak dua pakai apa bang? Pakai Soundbase Elegan 8. Loh, anaknya dua, kenapa 8? Lah ya, ayah, ibu, mertua dua orang tuamu dua orang, anakmu dua orang, pas 8 channel nih bos. Nah ini Soundbase tadi udah banyak banget fiturnya ya, udah nggak perlu dijelasin lagi, lihat aja konten sebelumnya. Tapi yang pasti ini adalah seri 8 channel. Itu pilihannya ada 4, 8, 12, banyak banget. Ini tentu saja preampnya udah nggak perlu diragukan lagi. Soundbase selama ini berkiprah dengan kualitas yang konsisten, luar biasa dan sudah terbukti. Tinggal kalian check out aja, udah tak siapin keranjangnya di kiri bawah. Yang pasti harganya lagi promo nih bos, jangan dilewatin. Langsung di check out untuk Soundbase Elegan 8.